Dzień dobry dzieci, wita Was pani Ania od grania i śpiewania. Dziś będę grała dla Was na akordeonie. Chciałabym nauczyć Was tańca kaszubskiego wół. Posłuchajcie go. Łeb cawku, nie stój jak wół, weź baba w pół, krótca z nią w kół. Łeb cawku, nie stój jak wół, weź baba w pół, krótca z nią w kół. Dorotka, Dorotka, wyświat złego, a Janku, pójdź do westrzódka. Dorotka, Dorotka, wyświat złego, a Janku, pójdź do westrzódka. Znacie tą melodię? Dziś zapraszam do zabawy jakąś jedną Waszą zabawkę. Ja akurat mam takiego towarzysza, diabelskie skrzypce. A mój diabeł będzie mi pomagał tańczyć. Wytłumaczę Wam, na czym będzie polegała ta zabawa. Macie swoją zabawkę? To zakręćcie nią tak jak ja diabłem. Super. A teraz umiecie podnieść do góry i zrobić obrót salto? No to tańczymy. Okręć się w kół, nie stój jak wół. Weźmy się w pół, kręćmy się w kół. Jeszcze raz, w drugą stronę możemy zakręcić. Okręć się w kół, nie stój jak wół. Weźmy się w pół, kręćmy się w pół. Zatańczmy, zatańczmy, możemy zagrać. Zatańczmy, zatańczmy, możemy zagrać. La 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 la. Udało się Wam? To teraz możecie zatańczyć razem z Olą i Julą w filmiku drugim. Ja tymczasem będę się z Wami żegnać i zagram Wam Do widzenia po kaszubsku.